sabalah iko susuk sabalah ko nah. Kok acok udah pakai susuk sabalah iko. Kan saketek, cubo caliak kamari. Ah, saketeknyo, ha. Dibasahan se, agak acok se dibasahan. Ah, iyo. Iyo. Iyo, iyo. Itu tapi alun kini lah ni. Bilo? Lomba 17 Agus isuak baru. Lamo lah mah kini bacari. 17 Agus ko bulan bara. Ni berang-berang. Nah, pilih, pilih. Urang jantan dalam rumah apak, Pak? Kan tu jantan batino ko? Itu jantan tu, Pak. Eh, langang urang balanjo lai ko. Ari nak ujan lo lah, guruih lo ari ah. Lai ka tabayia julo-julo dek awak ka. Nunggak-nunggak julo-julo nyo kaja lo awak dek urang macik julo-julo ko. Mudah-mudahan apo larih kini ndak ko, ya Allah. Ari lah galok ah. Ah, cari, Bu, masih, Bu. Cari tas. Oh, cari tarompa, masih, Bu, masih, Bu. Lah ado tarompa pesta ni? Ado, ado. Ado, pilih lah lu. Pilih ko. Banyak pilihan ni ko. Nan agak tinggi apo nan data? Nan sedang elok ni. Nan sedang elok. Dia tinggi-tinggi saketek, awak singkek ko, rancak nan agak tinggi saketek. Oh, ko rancak lo ko. Bakilek-kilek saketek. Ko nan rancak nan agak banyak kilek, ndak tahu urang suah pai baralek. Tapi ko yo anu, ni awak kecek sajo. Tarompa ko kacik sabalah, nan ciek 37. Tapi rancak. Ciek 38. Barang ko baru tibo. Pak makai nomor 37, aku nampak. Yo. 37, Pak. Itu lai 39 ndak bagir ko. Pas tu ngah, cubolah. Ndeh. Nyo kok di kaki ibu ko rancak sen nah. Cubolah. Tes dulu ya. Yo. Kok dipakai yo lai lamak ni, tapi kok agak gadang sabalah. Eh, ndak bagir tu. Beko nyo susuk se kaki sabalah iko, susuk se beko nah. Kok acok udah pakai susuk sabalah iko. Kan saketek, cubo caliak kamari. Ah, saketeknyo, ha. Dibasahan se, agak acok se dibasahan. Ah, iyo. Iyo. Iyo, iyo. Ko rancak. Iko dek gak kanai nomor e. Ah, dia lah awak kurang se 10 ribu. Ah, di bawah pokok wak jual nyo tu, kok ka urang ndak bisa nyo itu dah tu. Di mana bawah pokok deh? Lain, awak samo awak, awak agiah se bawah pokok. Ndak, lain. Ciek tu tingga. Patang lai pas nah, tapi nyo ambiak lo dek urang desa. Nyo dek sanang, nyo se mamasuakan kasoi, surang tu malah salah ambiak lo nyo. Lai se leko ndak baru. Bilo pesta bisuak bako? Bisuak. Ah, kok bisuak den pagi. Ah, bisuak den tutuik bali se lah kini lah. Bayia se lah tu. Bara ko ni? Ah, tu bayia se lah, 50 se lah bayia tu. 50. Ndak, awak kawak pakai se lah langsung. Ah, pakai langsung, ayo, rancak. Langsung. Rancak bana ni. Tarompa ni. Iko se masuakan ka dalam. Iyo, masuakan ka dalam ni. 50 lah ni. 50. Ah, iyo. Ayo, iyo, 50. 50 se lah kau ni. 40. Eh, nah, 50 tu lah di bawah pokok. Eh, andeh. Bawah pokok bana. Lah jaleh ko tarompa gadang subalah. Pado ndak tabalek, Bu, oh, uni bisuak. Eh, andeh. Dapek makan gulai cubadak tu. Etek ko deh, uni ko deh. Ni amuah susuk, bo, nah, acok-acok se pakai. Payah mancari 50, eh? Wah, ha. Nah, iyo. Makasih banyak ya, Ni. Makasih, Tek. Yo, makasih banyak ya. Makasih banyak, nah. Deh, yo rancak, nah, Ni. Deh. Pas, pas, pas. Alhamdulillah, anyuik juo barang wak tadi. Kok ka rasaki yo ndak ka mano dah. Alhamdulillah lah. Deh, 100 lagi pitih ah. 50 cek den tadi awak samo awak nah. Ah, kok ndak baliak nyo ko rasaki den 50 nah. Tapi kok baliak ko tapaso lo den baliak nah. Iyolah. Iyo, jauah bana beda. Nan ciek gadang, nan ciek ketek. Tapi lai lamak dipakai. Itu dia lah. Ya. Tek, ni. Lah so pitih wak tadi 100 ribu tadi. Oh, ndak 50 pitih ni tadi. Ndak, 100 ribu agiah ka uni tadi ah. Andeh. Awak ndak ado pitih 50 tadi doh. Dia 100 ni. Alun, rasonyo alun ado uni balian lai. Deh, ado den caliak lah deh. Bah, ko lah di tas nyo lah, ko lah gak apo. Caliak nah lah dulu. Yo, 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 kok caliak. Ande, iyo, lai tasapik 50 ribu tadi, 100 di nah, ha. Eh, bapo lo etek ni? Oh, nah ya. Alah, bali 50. Makasih banyak ya. Iyo. Iyo, iyo. Nah, salam nak saketek lu ah. Sudah, tarompa gadang baliak. Eh, rancak nah.